¿Qué tan incómodos son esos ronquidos y qué estarías dispuesto a soportar a cambio de una noche tranquila? ¿Qué prefieres? Versión ronquidos. ¿Escuchar ronquidos toda la noche o dormir sin almohadas? ¿Escuchar ronquidos toda la noche o tener que usar tapones de oídos siempre? ¿Dormir al lado de alguien que ronca o al lado de alguien que hable dormido? El sueño es sagrado y los ronquidos pueden afectar tu descanso y el de quienes te rodean. ¿Te gustaría descubrir cómo puedes mejorar tu respiración y evitar ronquidos molestos? Agenda una cita con nosotros para mejorar tu calidad de vida.